Detlo yo pirthe pen ma. Rai de rai lo dun lo chok lo. Wow. A few inches later. Yo, non arti ke-en atum lo yo, ke-ongsok lo yo. Arti ke-en ale ke yo, la-an lo yo. Amang thekdet pen lake. Arti mok chudun loksi, mok chudun loksi. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Chudun loksi. Komat ningje vang la yo, la yo. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Laba chepadukpik an yo. Ekdom. Arti chepachek ta chechak lun an la-an ke. Yo. Hor ta lang o lalo. Control. Oh, api ong he kalang ayo. Hala ti apine abang ke kom hek. Yo api ong tu kali yo. Dukpik, chepadukpik, Ingti sangho abang yo. Oh my God! Wow! Kane chithur pon aduk do. Kane kechek chepaduk det set yo. Yeah, boy. Thok phak o. बंद करो हाथ जोड़ के मैं। Ne, ne chalo yo. Arti apine ahom phalang no tap chalo. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ Yo. Jinso si ma ko. क्या बोला तूने? Oh, la chuchu dulu chi kata. Yo. Oh, pakana laun am baca pona. Jo, ene si ke-en chepaduk. Api si ong munak sa yo. Oh. Arti ave ta ave yo. Jo, ke-en tangan pulo yo. Lain pharman ho. Nice.